Büyük Britaniya bir taraflama olaraq Brexitni lâğu ete bile. Bu mesele aqqında Avropa Birliginen kelişmege kerekligi yoq eken. Böyle kibi qararnı Avropa Birligi mahkemesi çıqardı, The Guardian neşiri yazğanına köre, bu Büyük Britaniyada Brexit aqqında yañı referendumnıñ keçirilüvine yol aça bilir. Daily Express kendi menbalarına atıf etip bildire ki, Büyük Britaniya ve Şimaliy İrlandiya Qoşma Qırallığınıñ ükümeti artıq buña azırlıq körmektedir. Büyük Britaniya parlamenti Brexit aqqında saylavnı yarınğa qararlaştıra. Eger parlament azaları baş nazir Tereza Mey memleketniñ Avropa Birligi terkibinden çıquv aqqındaki planına qol tutsa, protsessni lâğu etmege imkân olmaycaq.